advise people on the wrong things. Wek adug i leb Acholi. Pe tye cik mo ma kimoko i parliament ma waco ni pater myero dano ocit woko gang ca acel. I Uganda district 165 dano myel wa odiko pater myero dok ogang calo gweno. Man bene bal tye bot lutela. Kare ma an atye MP an aye akwanyo mutoka mi miyone i kinene prison. Nongo dano woto awota ki i kinene me bino i kot. Acito awaco ni meno cik pe ye. Ka in itweya pi kwo, itweya pi kwo, ento pe itweya pi wot ki kinene me cito i kot. Pien me wot awota ki kinene me cito i kot, ka nongo nino ma kimaka kong ma atye kanyi, nongo abiweko prison ward abyela abyela wa i court room. Pien kitweya pi kwo, pe kitweya ni myero awot awota. Laka kikwanyo, mutoka kimiyo me tingo dano ki ginene me kelone ngo? Kany. Meno latela. Now, bal ma tye, MPs pe tye ka loko wek kimed cene pa police pien police myero obed ki budget me community policing, me cito i rally i Pukor, me cito i rally i Ugom, me pwonyo dano, me wot i kin piny ka tongo tyen jai pien wun jo mogo dong wupito jai dong tye calo nyanya. So there is a problem. Kipe ka konyo ngo? Kor police ki lobbying more money i parliament. So otelo nga i jone? Now, amito wuwiny lokka. Dyewor ni eni mito acoka. An adugo ka coko woo. Adugo ka coko woo, wuwiny leb acoli. Ka ni an aye dege acito i lobo Barcelona, amedde ki ticca Spain, pe anino apwod apwoda dyewor. Gang to ma mono mono. Woo eni ni mito acoka. Woo eni ni pi woo ma awoa-ni. Woo ni kot tye ka cwer bene tye ka mil. Woo ni eni ni mito dano ma coko. Kanya pa deyo oo iye ni mito dano ma cimo wang obwoya fearless. Mito dano ma cimo wang local council. An atye ka yenyo omera wora obwoya fearless. Ka anonge amito apenye lapeny acel ni en ki ineno ne En neno ni peko pa dee tye ngo? Pien an aneno ni peko pa pa dee tye en. Amito waca. Amito waca, waca peko pa pa dee tye ngo? Ngo ma weko yo rac? Ngo ma weko mon nywalo i yo? Yo okonyo dong iloro ko, yo tye ka kuto pii gudo aguda. Jami weng pa dee rac ata kun i parliament wakelo grader ki wheel loader. Ngo marac pa dee? Pa dee dong tye free. Dong bene awaco labongo lawic, an lok pi romo adoga ni lac me tingo lok. Kona lok ma atingo ni wutero mwaka apar kede ka aling alinga, so abiwaco ngat ma amito waket gen i kome wek odug won kom abic, legana botwu ni kom dok wadwoka kena i opic. Wadwogo me i opic wek wacito wakwanyu pa dee ki i bur, pe dok myero wagale tutwal. Pien ka kwir pa odongo balle pa dee obicito i bur matwal, wa ca 12 myero dong ibed i ot-ti, calo kare korona-ni. Ca 11 kobedo myero ibed dong cok ki gang. Wailu pa dee ki piny, nongo naka alwonga kena ni obin i radio. Wailu pa dee ki piny wek wakelu pa dee malo wek yamo okwot dano. Wabidwoko pak mek cen, wabilobing wek NGO obin kany omi tic ki dano. Pien gang to oko, pur keken pe romo kelo taun mo ka eni. Lok mukene ma awaco i lok apatti, pe wuketo pati anyim wuneko gang. Ma amito pwoyo jo ma guruko yelo ma tin gubino ka dore kany me cwako donga jo ma tye yelo buk oil cingwa aila kong bene ka jo mogo tye ka ye ma tye ka bino ni loka pati pe iye ka iwaco ni iket ci loka pati ineko gango an ni koma atye ka cung independent independent ter ni pa jenge ka gin maber ma gamente okelo calo PDM an odongo aye abipwoyo ne me acel pien no ber No dong in itye i kit opposition ma nining ma icako kwero wa PDM-mi? No no dong icako kwerone nining? Boy in tye romo bedo ngo? Nyo gwok koneno tye i parliament Nongo abiwaco ni PDM i Acholi nongo myero gilwong ni VDM. Megwa nongo myero obed Village Development Model pi parish. Pien wan parish wa nok, wan obedo i lweny. Kenen parish me i Pader, Kitgum, Gulu, Lamwo, parish me i district adek eni-ni, district me Hoima keken parishe dwong loyo district angwen-ni. So megwa nongo myero gicwal cene i village pe ogik i level a parish. Mano myero cene wa obed muk. Meno nongo gin ma myero MP obed alokone i parliament. Man gubedo dano olingo tik. Pi bene iwinyo wa dano ma tye ka lok i parliament. Parliament odoko cipte pa te orwenyo ki map me Uganda. Gubedo ni an atye ka gweyo odilo ki woko. Makar watye iye, Balalo watye iye, Laja wacito wa goyo cel pa Balalo i kor lalogo yom iye amarac. Nongo okonyo yabowa. Pe wakelu politics me mone. Pe odonyo i politics ata. Uganda ni dong tye ka rubbe. An awaco ma angeyo. President Museveni mwakane dong ocito. Laca owaco ki doge ni dong idong i mwaka abic. Waco ki doge. Wun wuneno i TV, wan waneno cok i diko bineno. In ibicito ineno ki kunu ci iwaco wel mwakane in ikulu. Pien ka awaco awaca akone ayeto myero opo. Kanya Uganda obicito iye ka twoni mo pe i national level, Uganda obiyenge, lweny obibedo tye. I dano pe yom, kubedi ma aloko ni ludite mwony ma gitye i buc ma kimakogi amaka ma tye general ma tye i buc dong romo gin angwen. Uganda dong ocako yengeo pien dong gang ka dano neno muzee oti lutino dong cako waco ni ojok in ipur idok tung kuca gin in igwok dyangi ni. Dano dong ocako poko pe gitye ka kurone. En awun pud tye ka yero iye me president dano dong tye ka yero iye nga obibino inge president. So ka kenyo en aye alego ni otwe gara i tyena wek acit ati ki wiya wek inge gamente eni an dong meno obedo MP apiya ni dong oroma ko. Bedo MP apiya ni ocito oroma wek acit ati ki wiya wek bene acam nyinga wek pa deyo ocam ywekana wek an bene ao gang ki bandera wek bene wao i kacokke ma nongo police goyo salut i nyimwu pien wun aye oila malo. Ento man dong wamano amana winyo dok wadoko tung ka ca wamano kit kit dok wadok kit eni ko kuca ni pigi tye ka ye eni kit kwo ango eni eni pe obitiyo wabicweyo coro wabidonyo wa i national politics an kanya watye ka cito iye atye waco ni diki wacito pa cule pien tye jami mogo ma an atye ka lokone ki gamente ki president Lawor agoyo cima wa me rwate kede ma peya oa ki i Acholi. Guwaco ni nongo me rwate kede atino tino awa tin pud atye rali lakayi. Yes, bene abirwate kede, wubiwinyo bene wa i news. Pien tye jami mogo ma myero kicit kiwac ki president ma nongo kiwinyo lok-ki miyo acel. Dyangi ka dano giculo awene. Dyangi ka dano giculo awene. Dyangi ka dano giculo awene. Dano mubedo i kam mwaka-ni giculo awene. Wamega dyang awora dyangi 51 lyel oto jami peya giculo. Me aryo, pa dee tye i lung. Pa dee ngo? Tye i lung. Pa dee dok mito affirmative action. Pa dee myero obed add to rich district. Ma nongo lupwonye ki lutic pa gamente dok myero kimed mucaragi aye. Tye jami mogo an abiwaco ire, tye jami mogo watye timone ka angec angec wek odug gang okony dano gang. An acito wa i Sweden, ayenyo lim latona, pud adwogo wang anyomi ba. An acito wa Ulaya, ayenyo lim latona, adwogo wang anyomi ba. An acito wa Somalia, ayenyo lim latona, adwogo wang anyomi ba. An acito wa Ulaya, ayenyo lim latona, adwogo wang anyomi ba. Mok tammi, oe mok tammi ka imara mok tammi, oe mok tammi ka imara mok tammi, lato mak tammi ka imara mok tammi, mok tammi ka imara mok tammi, lato di cwinyi kura mok tammi, di cwinyi kura ya. In kene latona, in kene gin amarana ya, in kene latona, in kene gin amarana ya. Oe mok tammi, latona di cwinyi, mok tammi, latona mok tammi. Producer Billy Boss on the beat. Impact Record. Mawe bejene chi mok tam materi pa ju mok tammi, mok tammi. Mawe bejene chi mok tam materi pa ju mok tammi, mok tammi. Mawe bejene chi mok tam materi pa ju mok tammi, mok tammi. Mawe bejene chi mok tam materi pa ju mok tammi, mok tammi. Anyera duo, anyera mabe, anyera gwoga, anyera juli. Tabe mo, anyera duo, anyera mabe, anyera gwoga, anyera juli. Tabe mo, anyera duo, anyera mabe, anyera gwoga, anyera duo. Tabe mo, anyera juli, anyera kabe, anyera gwoga, anyera juli. Tabe mo.